Hi ladies, me again. Hola chicas y chicos, soy yo otra vez, Melissamerrit. So I'm here with a monthly swap that was held by Melissamerrit. And estoy aquí con un glitter swap que hizo Melissamerrit. And she says, Michelle, thank you for joining my nature group swap. Love the mix and nail art. Hope to see you on the next one. Enjoy your goodies. And of course, if God's willing, I would love to join your next swap. And thank you so much for hosting, sweetie. So ella dijo, Michelle, gracias por participar en mi swap el tema de ella fue naturaleza. Me gustó su mezcla y su decoración. Espero de verte en la próxima. Your friend Melissamerrit. So this is what I received for mixes. First one was from Liz 13 Mar. La próxima mezcla que recibí fue de Liz 13 Mar. And she named her mix Ocean Blue. Nombró su mezcla Mal Azul. I hope I said that right. It's a very pretty mix. And for her nail decals, she sent these very pretty, they're like mirrored, heart shaped. And there's some in black, blue, and hot pink. So mandó estos corazoncitos como en, no son holográficos, son como en vídeo, sabe que se pueden como ver, y en azul, negro y rosa. Thank you so much, sweetie, for your mix. Next one was by Latina Nails. Próxima es de Latina Nails. And I think this one is spilling a little bit. And she named hers Night Skies. Nombró su mezcla Cielos de Noche, creo. So esta es la mezcla. Very pretty. Y mandó estrellitas holográficas. And she sent these very pretty clear holographic stars. Thank you so much, sweetie, for your mix. Next mix was by 76 Celtic Moon. Próxima mezcla fue de 76 Celtic Moon. And she named her mix Lilac Garden. Nombró su mezcla creo que Lila Jardín. Estoy tratando. And this mix is pretty interesting. I think it's a silver base mixed with some pinks and I want to say maybe some blues. It's a very, very fine mix. Very interesting. Esta mezcla, creo que la base de ella es plata, pero después tiene como rositas y quizá un poco de azul. Está muy interesante esta mezcla. Muy, muy linda. And for her nail art, she sent some heart and flower fimos para su decoración. Mandó unos fimos en corazoncitos, mariposas, flores. Muy, muy lindas. Thank you so much, sweetie, for your mix. Next one was by R and GR. I don't know who that is. If you do see this video, anyone, and you know if this is your mix, can you please tell me or subscribe to my channel or just send me an inbox to let me know who you are. And they named their mix Tree Hugger. Esta mezcla es de R más GR, espero que dije eso bien. No creo que estoy suscritora a su canal, so si favor me pueden, si ven este video, si me pueden dejar saber quién eres, para yo poder suscribirme a tu canal. Y gracias por tus mezclas. So nombró su mezcla, creo que dice abrazo, no sé, Tree Hugger. Y es una mezcla, creo que es verde, porque
No sé si es que la bolsa es verde o... No, la mezcla es verde, como un neón verde. Está muy hermosa though, bien fina. It's a very fine mix, very pretty. And what I found that was very cute, they sent these cute owl stickers that you can encapsulate. Very, very pretty. Thank you so much for your mix. Muchas gracias por su mezcla. Oh, okay. Duh. I just saw the sticker now in the bottom. So this mix was from Randy and Gloria Rodriguez. So I will be looking for you guys, okay? Thank you so much. Next, if I can just take it out. Próxima was from Lee Baby 2000, and I'm sure that I'm not subscribed to you neither as well. So la próxima mezcla fue de Lee Baby 2000. So here is her mix, and it's a very, very pretty mix. And she named her mix Mother Earth, Madre Planeta, muy, muy hermosa. Thank you so much, sweetie, for your mix, and I will be subscribing to you. And for her nail art, she sent this beautiful, small, tiny blue squares. Mandó estos, ¿cómo se dicen esto? Se ven como cajoncitos chiquititos, como yo digo, en azul. Oh, y flores naturaleza. And she also sent some natural flowers in there, dried flowers, very pretty. And then she sent these nail stickers, which I found very pretty as well. Después mandó estos stickers también que me gustaron. So thank you so much, sweetie, for your mix. And then last but not least, it was Melissamerrit herself, the hostee. And her mix is called Wildflower. Excuse me. La próxima mezcla fue de Melissamerrit y nombró su mezcla Wildflower, no sé cómo decirlo en español, sorry. Y después mandó estos tatuajes, que es una flor muy hermosa, love it. Thank you so much, sweetie. And a nail dangle. Y si me pueden decir, chicas, como ustedes le dicen a esto, súper hermoso. So thank you so much, sweetie, for hosting. And thank you, ladies, for all your mixes. As always, I always appreciate everything that I receive. So thank you so much. So gracias, chicas, por todas sus lindas mezclas. Siempre agradecida en lo que recibo. Y gracias a Melissa por hacer eso. So como siempre, muchas bendiciones. As always, much blessings. Bye.